Кил вучахне сӳнме паман аннесем, аппасемпе йӑмӑксем, пурнӑҫ тӑсаканӗсем. Вӗсемех халӑх ӗҫне хутшӑнакан хастарсем. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ шкулсенче, ача пахчинче тимлекенсемпе тата ача ашшӗ-амӑшӗпе тӗлпулу йӗркелерӗ. Ҫемье тӗреклӗхне паянхи ахӑр вӑхӑтра мӗнле сыхласа хӑвармаллине сӳтсе яврӗ. Ҫанталӑк пекех улшӑнса тӑракан кӑткӑс саманара ҫемье ӑшшине упраса хӑварма ҫӑмӑл мар. Ҫурт-йӗр таврашне тирпейлеме, кил-йыш тулашӗнчи ӗҫ-хӗле йӳнеҫтерме, халӑхпа тумалли ӗҫсемпе саплашма ӗлкӗрмелле чух тӑван тӗпренчӗкӗн чун-чӗрине хумхантаракан ыйтусене хуравлама чӗлхе те ҫаврӑнмасть тепӗр чух. Ҫапла пӗр тӗвӗре пулмалли ачапа ун ашшӗ-амӑшне хушамат кӑна тытса ан тӑтӑр тесен терчӗ кӑна мар, терменӗ те тупӑнмаллах тет республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ. Ӗҫ пӗтӗм йӑла-йӗрке ҫемьерен пуҫланать вӗт-ха. Ҫемьере атте-анне мӗнле тирпейлӗ, мӗнле савӑнӑҫлӑ, ҫынсемпе мӗнле кӑмӑллӑн калаҫни ачасем питӗ лайӑх кураҫҫӗ. Пирӗн вӗт-ха ҫамрӑксем тепӗр чухне ҫемье тӑвас тесе пӗр-пӗрне тупаҫҫӗ, а мӗн вӑл ҫемье? Тепӗр чухне ӑнланмаҫҫӗ те. Ҫемье вӑл ҫамрӑксем пӗр-пӗрне тупни анчах мар, малалла ҫемье традицине аталантарса, ачасене тӗрӗс ҫул-йӗр ҫине кӑларса, обществӑна йӗркеллӗ ҫын туса, воспитать туса ҫитӗнтересси. Ҫак тӗллевсене чӑна ҫавӑрма республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ анлӑ проект пурнӑҫа кӗртет. Тӗлпулусем йӗркелесе йывӑр лару-тӑру серепине ҫакланнӑ хӗрарӑмсене кирлӗ чух канашпа, тепӗр чух укҫа-тенкӗпе пулӑшма тарават. Халӗ те акӑ пилӗк шкулпа пилӗк ача пахчине явӑҫтарса ҫивӗч тӑракан ыйтӑва тӗрӗс виҫсе татма тӑрӑшрӗҫ хастарсем. Ачасемпе ашшӗ-амӑшне пӗр-пӗринпе ытларах хутшӑнма май пултӑр тесе ҫемьесемпе ятарлӑ занятисем йӗркелетпӗр. Халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ вӗсене. Пысӑк ҫемьере ватти те, вӗтти те пур. Кашнин кӑмӑлне ҫавӑрма килти театр пулӑшать. Ҫавӑн пекех йышпа тумалли ӗҫ ытларах тӑванлаштарать теҫҫӗ Васильевсем. Кузьминсен ҫемйин те хӑйсене май пӗрлештерекен киленӗҫ пур иккен. Шыравҫӑсен ушкӑнӗпе пӗрле 100 чама ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Туризмпа кӑсӑкланакан улттӑри ывӑлӗн туртӑмне аталантарассишӗн ҫутҫанталӑк ытамӗнче ирттерме ӳркенмест телейлӗ ача амӑшӗ хӑйӗн вӑхӑтне. Ҫакнашкал ырӑ шухӑшсемпе пайланма, пӗр-пӗрин тӗслӗхӗпе улшӑнма май паракан проектсем ҫемье пӗлтерӗшне сӗвӗрӗлме памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.